တော့ဟောပြောပို့ချပေးမယ်ဧည့်သည်တော့မြန်မာပြည်မှာမြန်မာမျိုးသားကောင်းဆောင်ကြီးဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းရဲ့ထုတ်ပတ်တိရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားကြီးကိုvisual effect များနဲ့အတူဖန်တီးပြုလုပ်နိုင်ဖို့ရာအတွက်အိန္ဒိယနိုင်ငံကနေပြီးတော့မြန်မာနိုင်ငံကိုခေတ္တရောက်ရှိနေတဲ့ VFX supervisor Mr. KALAIVANAN Subramanian ရဲ့ VFX နည်းပညာဆိုင်ရာတွေ့ကြုံတွေကိုမျှဝေပေးမယ်အစီအစဉ်လေးဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အစီအစဉ်စမီမှာ Mr. KALAIVANAN ရဲ့တွေ့ကြုံများအကြောင်းကိုနည်းငယ်ပြောပြချင်ပါတယ်။ Mr. KALAIVANAN ကတော့အိန္ဒိယရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားတွေဖြစ်ကြတဲ့စာဟူစီရာနာရာစီမာရဒီဇာတ်ကားများနဲ့အန်တရန်မန်ကာတာစတဲ့ဇာတ်ကားကြီးများမှာ Senior Visual Effects Supervisor Senior Visual Effects Artist စတဲ့အတွေ့အကြုံများစွာရှိခဲ့သူဖြစ်ပါတယ်။အခုချိန်ကစပြီးတော့ Mr. KALAIVANAN ရဲ့ presentation ကိုစတင်တင်ဆက်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်။ Thank you. Hello, I am KALAIVANAN from India. I have been working in VFX for more than 20 years. I am here to my positions is VFX lead and VFX supervisor. Now I am working as a freelancer. I am the consultant VFX supervisor on Red Radiance Corporated Limited in Yangon. I am here do Bojo, the big project in Myanmar, on song movie the project with director Mr. Lumin, 4 times Academy winner. We have some challenging sequence. I can't reveal the project details because is still the shooting is going on, is progress. So I am going to tell how to that visual effects and what is the computer animations and everything. I will tell everything in CGI. Mr. KALAIVANAN ကတော့မြန်မာမျိုးသားကောင်းဆောင်ကြီးဗိုလ်ချုပ်အောင်ဆန်းရဲ့ထုတ်ပတ်တိဗိုလ်ချုပ်ရုပ်ရှင်ကိုရိုက်ကူးတဲ့အခါမှာဒါရိုက်တာအကယ်ဒမီဒါရိုက်တာလူမင်းအတွက်ကိုဒီရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားနဲ့ဆိုင်တဲ့နည်းပညာဆိုင်ရာတက်ပညာဆိုင်ရာအကြံဉာဏ်များနဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ဖို့ကြီးကြပ်ဆောင်ရွက်ဖို့အတွက်မြန်မာပြည်ကိုရောက်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်။ Mr. KALAIVANAN အနေနဲ့တော့ဒီ visual effect ဆောင်ရွက်မှုလုပ်ငန်းစဉ်မှာအနှစ်20ကျော်အတွေ့အကြုံရှိခဲ့ပြီးဖြစ်ပါတယ်။ 3D animation ဆောင်ရွက်ခြင်းဆိုင်ရာနဲ့ visual effect ဆောင်ရွက်ခြင်းဆိုင်ရာ computer graphic CGI ထုတ်လုပ်ခြင်းလုပ်ငန်းစဉ်များနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ Mr. KALAIVANAN ကအခုဒီပြည်သက်ပေါင်းကိုရှင်းလင်းတင်ဆက်ပြခြင်းမှာဖြစ်ပါတယ်။ Yeah, actually that introductions to 3D animations, that basic digital graphics and animation. Main thing is what is the computer animation. The computer animations or the CGI animation is the process used for generating animated images by using computer graphics. The more general terms, computer generated imaginary is expectation both static scenes and dynamic images, while computer animations only refer to moving images. The computer graphic imagery လို့ခေါ်တဲ့ CGI လုပ်ငန်းတွေကိုစတင်တဲ့အခါမှာ 3D animation နဲ့ဆိုင်တာကိုအဓိကပြောပြချင်ပါတယ်။ဒီအရုပ်တွေကိုဖန်တီးတဲ့အခါမှာရုပ်ငိမ်တဲ့ရုပ်ဒီလှုပ်ရှားရွေးရှားနေတဲ့ဝတ္ထုတွေဆိုပြီးတော့ဒီ dynamic နဲ့ဒီ space ဆိုပြီးတော့နှစ်မျိုးရှိတာဖြစ်ပါတယ်။ Yeah, that for 3D animations we'll see that object model and built on the computer model, this modeled and 3D figures are rigged with the virtual skeleton. Main thing we are using most of the model now we are using scanned model also we are using, but in most of the people our VFX industries are doing this modeled only, is computer generated model only. အခုဒီမှာဒီ page မှာပြထားတာဆိုရင် 3D animation ဆိုတာဘာလဲဆိုတာကိုပြောပြချင်တာဖြစ်ပါတယ် 3D animation တည်ဆောက်တဲ့အခါမှာ
ကွန်ပျူတာမှာသူ့ရဲ့ model ပေါ့ဒီရုပ်ဝတ္ထုပုံသဏ္ဍာန်ကိုစတင်ပြီးတော့တည်ဆောက်ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒီဝတ္ထုလှုပ်ရှားဖို့အတွက်လည်းဒီ join set ကလေးကိုဖန်တီးပြီးတော့မှလှုပ်ရှားဖို့အတွက်ပြင်ဆင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်နောက် page ကိုဆက်ကြည့်ရပါ Actually, then the 3D animations or the we have that character animations, that motion capture like that. We can use eyes, mouth, cloth, and everything that moved by the animator on the keyframes. 3D animation ကိုဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင် before slide Yeah. ဒီဝတ္ထုမှာရှိနေတဲ့မျက်လုံးတွေပါးစပ်တွေအဝတ်အစားတွေစသဖြင့်ဒီအားလုံးကိုဖန်တီးတည်ဆောက်မှာဖြစ်ပြီးတော့ရွေးချယ်မှုကိုလှုပ်ဆောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ key frame လို့ခေါ်တဲ့ဒီရုပ်ရှင်ရဲ့ project frame လေးတွေကိုတည်ပြီးတော့မှဒီတစ်ခုကိုတည်ပြီးတော့မှကြံတဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေကိုဖန်တီးဆောင်ရွက်သွားရတာပဲဖြစ်ပါတယ် please go ahead Yeah. And the different appearance between the keyframes are automatically that calculated by the computer in the process known as twinning or morphing. That finally the animation is rendered. please go အဲ့တော့ key frame နဲ့ key frame ရဲ့ဒီရွေးချယ်မှုတွေမှာခြားနားချက်ကတော့ဒီနှစ်မျိုးရှိပါတယ် twinning နဲ့ morphing ဆိုတဲ့ process ဖြစ်ပါတယ် twinning ဆိုတာကတော့ object တစ်ခုကို key frame ရဲ့ကြားမှာပွားယူသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်အစပေါင်းများစွာပွားယူသွားတာဖြစ်ပါတယ် morphing ဆိုတာကတော့အခြေအနေတစ်ခုကနေနောက်အခြေအနေတစ်ခုကိုပြောင်းလဲသွားတာပဲဖြစ်ပါတယ်အပိသက်မှာတော့ animation ဒီသက်ဝင်လှုပ်ရှားမှုဆိုတဲ့ animation ဆိုတာဟာသူ့ကိုပုံသဏ္ဍာန်ပေါ်လာဖို့အတွက် render ဆိုတဲ့ဒီဖန်တီးခြင်းအဆင့်ကိုလည်းလှုပ်ဆောင်ပေးရတာပဲဖြစ်ပါတယ် And then that 3D workspace, all 3D animation software program have a similar workspace layout. It is based on 3D Cartesian that coordinate space. အခုမြင်ရတာဆိုလို့ရှိရင် 3D ကိုဖန်တီးဖို့အတွက်လုပ်ငန်းခွင်လေးဖြစ်ပါတယ် workspace layout လေးဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါကဘယ်လိုမှအခြေခံလဲဆိုလို့ရှိရင် 3 dimensional ဒီ h y z စသဖြင့်ဝင်ရိုးလေးတွေနဲ့ဖွဲ့စည်းထားတဲ့ဒီလုပ်ငန်းစဉ်နဲ့ညမ်းလေးတွေနဲ့အတူတူအခြေခံပြီးတော့ဆောင်ရွက်ရတာပဲဖြစ်ပါတယ် And then the main thing we are using everything is a axis basis x1, x, y and z. So we call this x, y and z at the center origin is 0. All the x, y, z is origin is 0. So the axis runs through this point perpendicular to each other where we designate the exact location of any point in space relative to the origin. Main thing that origin will x and y z is rotate, scale and that position, that both x and y z. ဒီဖန်တီးဖို့အတွက်ကိုဒီအခန်းတစ်ခန်းရဲ့တောင်းတောင်းကိုပဲကြီးလိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်စုံမှတ်တွေအကုန်လုံးက3ညနေစပါတယ်အဲ့တော့ဒီကျမတို့ဘာမှလှုပ်ရှားမှုမရှိသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ point တွေကအားလုံးတန်ဖိုး3ညတွေပဲဖြစ်ပါတယ် And all the 3D animations programs is function this way only. It doesn't matter which one, the layout might different, but all the work in the same way only. ဒီ program တွေမှာဒီအမျိုးမျိုးရှိကြတယ် 3D ဖန်တီးမှုအတွက်ကို program တွေအများစွာထုတ်လုပ်ထားတဲ့အနေမှာဒီ layout တွေကတော့တူတူပဲတဘာဝတခြင်းအတူတူပဲဖြစ်ပါတယ် Okay, and then we go for that visual effects. So basically that visual effects is using that computer generated imaginary has recently become accessible to the independent filmmaker with the introductions of affordable and user friendly animation and compositing softwares. Visual effects using computer generated imaginary and we are filmmaker with the introduction and user friendly animations and compositing software. ကျ
ကျမတို့ဒီ visual effect ကိုလှုပ်ဆောင်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် animation software နဲ့ compositing software compositing ဆိုတာကတော့ကျမတို့ရုပ်ရှင်ရိုက်ယူထားတဲ့ရုပ်ရှင်နောက်တစ်ခါ 2D animation ရုပ်ရှင်များနဲ့ 3D animation ရုပ်ရှင်ဒါတွေကိုပေါင်းစပ်ဖို့အတွက်ဒီရုပ်ရှင်တစ်ခုပြန်လည်ဖန်တီးဖို့အတွက်ကိုအားလုံးကိုပေါင်းစပ်ပြီးတော့အသုံးပြုရမှာဖြစ်ပါတယ် And then there are the topics in introductions of visual effects and one rotoscoping, compositing, matte painting, rigging, motion capturing, and this all things are we are using the many more software is there. So and then that everything will do before we doing when in shoot in pre-production, and that before that post-production that chroma key is most important. အဲ့တော့ကျမတို့ visual effect VFX ကိုအလုပ်လုပ်တော့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျမတို့မှာဘယ်လိုကဏ္ဍတွေပါတယ်လဲဆိုတော့ rotoscoping ဆိုတာပါတယ် compositing ဆိုတာပါတယ် matte painting ဆိုတာပါတယ် rigging ပါတယ်ဒါတော့ 3D နဲ့ဆိုင်တာပါ motion capturing ဆိုတဲ့စနစ်ပါတယ်ဒီစနစ်ကတော့ဒီလူရဲ့လှုပ်ရှားမှုကိုကွန်ပျူတာထဲကိုပြန်ပြီးတော့ချိတ်ဆက်ပြီးတော့ပို့ဆောင်တာမျိုးဖြစ်ပါတယ်နောက်တစ်ခုက chroma key စနစ်ကတော့ဒီထဲမှာအရေးကြီးဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ် And then the CGI. Actually the CGI is computer generated imaginary. The visual scenes may be dynamic or static and may be two dimensional 2D. Through the term CGI is most commonly used to refer to 3D computer graphics used for creating scenes or special effects in films and televisions. This computer graphics software is used to make computer generated imaginary for films, the professional grade films, games and fine arts from their home computers. အဲ့တော့ကျမတို့ 2D သုံးရတယ် 2D သုံးတာကျတော့ဒီရုပ်ရှင်ထဲမှာလို့ရှိရင်ကျမတို့ဇာတ်ဝင်ကန်းလေးတွေဖန်တီးဖို့နောက်တစ်ခါအထူးပြုလုပ်ချက်တွေအသုံးပြုဖို့အဲ့ဒီအထူးပြုလုပ်ချက်တွေကရုပ်ရှင်အတွက်ကောရုပ်တံအတွက်ကောဒီအတွက်သုံးဝယ်ပါတယ်နောက် computer graphics software တွေကကြတော့ကျမတို့ဒီ CGI ဖန်တီးဖို့အတွက်ခုနပြောလို့ special effect တွေ 3D character တွေစသဖြင့်ပြီးလို့ရှိရင်အယောင်ပြင်ဆင်မှုအပိုင်းတွေအဲ့ဒါတွေအတွက်သုံးပါတယ် And then the rotoscoping is most important in our film industry. Rotoscoping is an animation technique in which animators trace over live action film movement frame by frame for use in the animated films. Originally the pre-recorded live action film, the image were projected onto the frost glass panel and redrawn by the animator. That projection equipment is called a rotoscope. Although this device has been replaced by computers in recent years, in the visual effects industry the terms the rotoscoping refers to the technique of manually creating a matte for an element on a live action plate, so it may be composited over another backgrounds. So most important, this rotoscoping is most important. We see some that reference images. You will see in the monitor. This type of work is called the rotoscope. ကျမတို့ rotoscoping ဆိုတဲ့စနစ်ဆိုလို့ရှိရင်တော်တော်လေးအရေးကြီးပါတယ်ဒီရုပ်ရှင်ရိုက်တဲ့အခါမှာလက်တွေ့မှာလူသားတွေနဲ့လက်တွေ့ရိုက်ကူးဖို့မဖြစ်နိုင်ပါဘူးမဖြစ်နိုင်တဲ့အခါရိုက်ကူးပြီးတော့မှဒီ character တရုပ်ဆောင်နဲ့ background ကိုကျမတို့ပြန်လည်ပြီးတော့ခွဲခြားထုတ်လို့ရတယ်တရုပ်ဆောင်တတ် background ကိုတတ်ကျမတို့စိတ်ကြိုက်ပြန်ပြီးတော့ဖန်တီးပေးလို့ရတယ်အဲ့လိုဖန်တီးတဲ့အခါမှာ frame တစ်ခုချင်းကျမတို့အနုစိတ်လိုက်ပြီးတော့နေရာလက်ဆိုလက်ဥကောင်းဆိုဥကောင်းဆိုစပင်ဆိုစပင်စသဖြင့်ရွေးချယ်ပြီးတော့မှမိမိစိတ်ကြိုက်ပြန်လည်ပြီးတော့အထူးပြုလုပ်ချက်တွေအသုံးပြုတာဖြစ်တဲ့ကြောင့် rotoscoping ရဲ့ကဏ္ဍတော်တော်ရေးပါတာဖြစ်ပါတယ် And then that compositing is I will see some reference images that live action shooting for compositing is
variously called the chroma key blue screen. Most of the they're using that chroma and blue. So the compositing is achieved through the digital image manipulation. Composition is taking real time element with computer generated element and putting them together. So they seems like we are shoot together. compositing လောက်ဆောင်တာကတော့ဒီရိုက်ကူးပြီးတဲ့အခါမှာရိုက်ကူးနေစဉ်အချိန်တွင်းမှာကျမတို့ကဒီ visual effect တွေအသုံးပြုလို့ရအောင်ရိုက်ကူးစဉ်အချိန်မှာတည်းကမှကြိုတင်စီမံထားပြီးတော့special effect အသုံးပြုလို့ရဖို့အတွက်ကိုဒီအဆင့်သင့်ဖြစ်အောင်ဖန်တီးထားတဲ့နည်းစနစ်မျိုးဖြစ်ပါတယ် live action တွေရိုက်တဲ့အခါမှာလည်းသူ့လိုပဲလှုပ်ဆောင်ပါတယ် And then that compositing, that VFX breakdown already we done on projects. That processကိုပြရဖြစ်ပါတယ် And then that matte painting, the matte painting is a paint in the scenes. The matte paint, the part is the static and movement or integrated on it. Actually that matte painting is depending on the level of artist technician, that effect is seamless and creates environment that would otherwise be impossible to film. I show some sample.ဒါတော့ matte painting ကို artist တွေကဘယ်လိုလှုပ်ဆောင်လဲဆိုတာနမူနာပြသပေးတာဖြစ်ပါတယ် Actually that matte painting is a painted the representations of a landscape. I will see some that reference, that clip also, to create the illusion of an environment that is in real life or would otherwise be too expensive for impossible to build or visit. အဲ့တော့တကယ်ရုပ်ရှင်ရိုက်တဲ့အခါမှာဖန်တီးလို့မလွယ်ကူတဲ့ဒီပေါင်းစပ်မှုတွေကို matte painting ရဲ့အကူအညီနဲ့ပြန်ပြီးတော့ပုံဖော်ပေးလို့ရမှာဖြစ်ပါတယ် And then the rigging is 3D part. That skeleton animations is a technique in computer animations in which the character is represented in two parts. A surface representation used to draw the character is called the skin or mesh. So while the technique is often used to animate humans or more generally common organic modeling, this technique is used in virtual all animation systems where simplified user interfaces allow animators to control often complex. So that intentions of the technique is never to imitate real anatomy or physical processes, but only to control the deformations of the mesh data. တကယ်ဆိုရင်ဒီ model တစ်ခုရဲ့လှုပ်ရှားမှုတွေကိုဖန်တီးတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ character ကအပိုင်းနှစ်ပိုင်းကိုစားပြုထားပါတယ်ဒီ skin ဒီသူ့ရဲ့ပေါ် character ရဲ့ skin နဲ့ပြည်ပြင်ဖို့လိုပါတယ်နောက်တစ်ခါ bones အယိုးပိုင်းတွေဒီရွေးရှားမှုတွေလှုပ်ရှားမှုတွေချောချောမွေ့မွေ့ဖြစ်ဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်အဲ့တော့
ဒီလိုမျိုးကျမတို့ဒီရွေးရှားမှုတွေကိုကောင်းကောင်းလေး control လုပ်နိုင်မှုအတွက်ကို 3D software တိုင်းမှာ system control တွေကိုဒီတော်တော်ကိုပြည့်စုံပေါ့နော်ဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်မိမိစိတ်ကြိုက်ပေါ့ control လုပ်နိုင်တဲ့ software တစ်မျိုးကို control ပုံစံတစ်မျိုးနဲ့အဲ့ဒီလိုဖန်တီးထားပေးလေးရှိပါတယ် so please. Okay. And then that motion capture, that mocap actually in our VFX industry is called the mocap. Is an effective 3D animation tool that realistic the capturing human motions. In cinematography, motion moving is a cinematic technique that allows to insertions of computer graphics into live action footage with correct position and scale and orientation and motion relative to the photographed object in the shot. In the term is used loosely to describe the several different methods to extracting the camera motions information from the motion pictures, sometimes referred to as motion tracking or camera solving. Match moving is related to rotoscoping and the photogrammetry. အခုမြင်ရတဲ့ motion capture ဆိုတာဒီကျမတို့ကွန်ပျူတာရဲ့ model ကို control လုပ်တာတဲ့စာလို့ရှင်အပြင်မှာတက်ရှိလူသားကနေပြီးတော့လှုပ်ရှားမှုဆောင်ရွက်တယ်ကွန်ပျူတာရဲ့ software နဲ့ကျမတို့တိုက်ရိုက်ချိတ်ဆက်ထားနိုင်တယ်လူရဲ့ရွေးရှားမှုအတိုင်းကွန်ပျူတာ model ကလိုက်ပြီးတော့ရွေးရှားနိုင်တယ်ဒီလိုစနစ်ကို motion capture ကျမတို့အတူကောက်ဆိုရင် mocap လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီ cinematography မှာဆိုလို့ရှိရင် match moving ဆိုတဲ့ technique ရှိပါတယ်အဲ့တော့ graphic နဲ့ဒီပြင်ပမှာတရုပ်ဆောင်နေတဲ့ live action footage နဲ့ကိုက်ညီအောင်ဆောင်ရွက်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော် motion tracking ကိုလည်း camera solving ဆိုတဲ့အသုံးနှုန်းနဲ့လည်းခေါ်လို့ရှိပါတယ်အဲ့တော့ mesh moving ဆိုတာကျတော့ဒီ rotoscoping နဲ့ photogrammetry ဆိုတာကိုသူကဒီဆက်နွယ်မှုရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်some that motion capture the VFX breakdown, some samples I will show. Incredibly, coming from the fully digital lead ape actors, Andy Serkis delivers a near Shakespearean performance as Caesar, as does fellow motion capture artist Toby Cabell as Koba. On screen, precisely rendered ape characters show stunning acting performances, nuanced and layered in ways not seen before. There's no better example of this than the Koba scene where he discovers the survivor's armoury. In a comically tragic moment, Koba plays the full. Incredibly, coming from the fully digital lead ape actors, Andy Serkis delivers a near Shakespearean performance as Caesar, as does fellow motion capture artist Toby Cabell as Koba. On screen, precisely rendered ape characters show stunning acting performances, nuanced and layered in ways not seen before. There's no better example of this than the Koba scene where he discovers the survivor's armoury. In a comically tragic moment, Koba plays the full. Can you explain this? Yes. Koba character ရဲ့ဒီတရုပ်ဆောင်မှုကိုလူသားကနေပြီးတော့ဝင်ပြီးတော့တရုပ်ဆောင်ပြီးတော့မှဒီဇလန်ထဲမှာဒီတရုပ်ဆောင်မှုပို့ပြီးတော့တက်ဝင်လှုပ်ရှားဖြစ်အောင်စိတ်ဝင်စားဖွယ်ဖြစ်အောင်ဒီဖန်တီးယူထားတယ်ဆိုတာကိုဒီ Mr. KALAIVANAN ကတင်ဆက်ပေးခြင်းတာဖြစ်ပါတယ် please Incredibly, so you are using this many more software in 3D and 2D, that 3D Studio Max, Maya and Houdini, that Cinema 4D, that Blender, that all that the Claris, all are that 3D softwares. And then Nuke is most common thing you have used in 2D compositing software. And render engines are Arnold, V-Ray, Redshift, RenderMan, Corona. That Corona also is there. So that rotoscoping we are using that Silhouette. These are the softwares we are using in our VFX industry. VFX industry မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ 3D Max, Maya, Cinema 4D, Blender စတဲ့ software တွေကတော့နာမည်ကျော်ပါတယ်. Now Nuke
စီလူ software တွေကလည်းပဲဒီ 2D မှာဆိုရင်နာမည်ကျော်ပါတယ် Houdini software စသဖြင့်တော်တော်များများပေါင်းစပ်ပြီးတော့အသုံးပြုရတာဖြစ်ပါတယ် These are some sample images that green mat and before and after some sample images ဒါတော့ဒီကျွန်တော်တို့ sample ပြတာဖြစ်ပါတယ်ဒီ VFX ကိုအသက်ဝင်မှုအတွက်ကို before green screen ကိုအသုံးပြုပြီးတော့မှ matte တွေဖန်တီးပြီးတော့မှဒီဇာတ်ဝင်ခန်းကိုပုံဖော်မှာဖြစ်ပါတယ် This one is Indian movie, that Bahubali 2. That this is a big budget in our Indian industry. The VFX is more than 1,000 shots, more than 1,000 shots in this movie. That set model and everything is 3D. The live action, that blue mat, you will see that green mat. After that, that before and after, you will see that set everything is 3D. ဒီဘာဟုပါလီဆိုတဲ့အိန္ဒိယရဲ့နာမည်ကျော်ရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားကြီးဒီကုန်ကြားစိတ်လည်းတော်တော်အကုန်မြောက်များစွာကုန်ကြားခံပြီးတော့ဖန်တီးထားတာဖြစ်ပါတယ် shot ပေါင်း1000ကျော်အသုံးပြုပါတယ် 3D ဇာတ်ဝင်ခန်းတွေလည်းများစွာပါပါတယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင် map ကိုသုံးပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ညာဘက်မှာဇာတ်ဝင်ခန်းရဲ့အမှန်အနေထားကိုတွေ့ရမှာဖြစ်ပါတယ် Okay. And then this one also, that big movie in India 2.0. ဒါအိန္ဒိယရဲ့နာမည်ကျော်ဇာတ်ကားဖြစ်တဲ့ 2.0 ဖြစ်ပါတယ်ဒါ 3D ဇာတ်ကားပါ action ကားလေးပါ So some of my VFX movies in India, already that madam is told everything. This is some of my VFX movie. I worked more than 500 movies. These movies are little bit that VFX portion is there. Mr. Kali အနေနဲ့ဒီသူ့ရဲ့တွေ့ကြုံ VFX လို့ဒီနီးစနစ်တွေ့ကြုံနှစ်20အတွင်းမှာဒီထုတ်လုပ်ပေးခဲ့တဲ့ကူညီပေးခဲ့တဲ့ရုပ်ရှင်ဇာတ်ကားပေါင်း900ကျော်နေပြီဖြစ်ပါတယ် Okay,
အားလုံးခုဒီရှုစားခဲ့ရတာတော့ Mr. Kalaivanan ရဲ့ဒီနုပညာဖန်တီးမှုတက်တန်းတစ်ချောင်းမှာအကောင်းဆုံးလက်ရာတွေစုစည်းမှုပဲဖြစ်ပါတယ် Kalaivanan Theory ဖြစ်ပါတယ် Yeah. Finish. Yeah, I finished it. Any? အဲ့တော့အားလုံးပဲ Mr. Kalaivanan ရဲ့ဒီ VFX နည်းပညာဆိုင်ရာအသိပညာအတွေ့အကြုံတွေမျှဝေမှုကတော့ဒီမှာပဲနားပါမယ်